amiguis, hoy estamos en un nuevo video. Mi papá hizo así, por cierto. Acá está mi papá, no le hice nada. Acá está mi mamá, mi abuelo y mi abuela. Abuela Viola. Abuela. Bueno, estas son mis medias. Pásame. Pásame la carpeta medias. de esto para pagarlo, ¿no? Y costaron Lucas. ¿Dónde está mi cartera? ¿Dónde se me pongo mi cartera? Ahí se ve completo. Y a ver, espérenme. Ay, no, yo cómo sacar los zapatos. Espérenme. Bueno, ya lo puedes sacar. Un vaccine. Vamos a abrirla. Una, cierra los ojos. Ustedes lo van a ver primero que yo. 1, 2 y 3. ¿Cómo se ve? Me encanta. Bueno, listo. Es igualito a María X, ve. Bueno, déjenme quitarle el... Están hermosas. Son 34. Si quieren autógrafos. Mentira. Me encanta. Chao, amiguis. Nos vemos en un nuevo video. Chao.